السلام عليكم اعزائي التلاميذ السنه الرابعه ابتدائي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. Les élèves de 4e année primaire, j'espère que vous allez bien. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش تدعموني باعجاباتكم، واللي اول مره يدخل القناه يضغط على زر الاشتراك اللي راهو موجود اسفل لا فيديو ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد، وهذا دائما فضلا وليس امرا. نواصلوا في شرح صفحات 48 و 49 من كتابكم كتاب الانشطه للغه الفرنسيه. Donc la page 48 نبداو بالصفحة 48. Séquence 2. Je lis et j'écris. Je lis et j'écris. أنا أقرأ وأكتب. Je relis. Première question. Je relis comme dans l'exemple. قال لك أربط كما في المثال. عطاولكم هنا. Je chante dans la chorale de l'école. قال لك أنا أغني في الفرقة الموسيقية للمدرسة. دونك عطاولكم لو فيرب شانتي. عندنا لو فيرب شانتي. لو فيرب شانتي بروميي جروب. لو بروميي جروب هذا من المجموعة الأولى في الفرنسية. عندنا البروميي جروب وعندنا دوزيام جروب وعندنا تروازيام جروب. لي فيرب اللي يكملوا ب ار هما لي فيرب دو بروميي جروب، هما لي فيرب الأفعال تاع المجموعة الأولى. دونك عندهم ديتيرمينيزون لازم تحفظوهم. دونك عندنا جو تيرمينيزون تاع الفيرب هو او، هاي ليك او. عندنا تو قلنا او اس. عندنا il ou elle terminaison e. nous terminaison en n s. terminaison تاع vous هي ez. و il avec s terminaison ent. donc في je donc نشوفوا الترمينيزون تاع لي بروميي جروب يكملوا ب e. نديرو je chante. تروحوا للترمينيزون tu يكمل ب اس. نشوفوا الفيرب اللي يكمل هنا ب اس شرح فيه تيرمينيزون اس. دونك tu chantes هاي ليك اس. il ou elle كيما جو il ou elle chante هاي ليك ال nous chantons او ان اس. nous chantons. vous chantez هاي ليك ez. il ou elle avec s il chante ent. dans la chorale de l'école. donc هادو قاعد ديرولهم هكا. très bien. donc هنا لازم تحفظوا لي تيرمينيزون دو بروميي جروب باش تجيكم سهل. هذا ماك. donc je passe للتمرين الثاني. واش راه يقول؟ je complète par la forme du verbe qui convient. قال لك نكملوا. هنا يعطاك دي فيرب، عندك عطاك دو فيرب، نتوما تكملوا بالفعل المناسب. donc tu décore ta chambre. قلنا tu terminaison تاع tu هي es. هاي ليك terminaison تاع tu هي es. donc هنايا اش نديرو؟ tu décores. très bien. هاي terminaison es. tu décores ta chambre. très bien. nous achetons des habits neufs. donc nous achetons هاي ليك nous ons. nous achetons. très bien. vous nettoyons nettoyez. vous هاي ليك terminaison قلنا ez. معناتها هنايا vous nettoyez la maison. très bien. donc je passe nettoyer خلاص. سارة aide و aide. سارة هنايا راهي نعوضوها بلو برونون بيرسونيل elle. هي aide ولا aide؟ قلنا elle sans s هاي ليك terminaison e. هاي ليك elle terminaison e. elle chante. هنايا elle aide. donc ça fait que نديرو le verbe aide sans s. هذا elle aide sa maman dans la cuisine. هي تساعد أمها في المطبخ. donc j'écris les verbes. donc tu décores, nous achetons, vous nettoyez, Sarah aide. très bien.
On passe au troisième exercice. Je complète les phrases avec les verbes suivants. قال لك je complète les phrases. نكمل الجمل هذه باللي verb بالأفعال الآتية. عندنا acheter, عندنا invitant, عندنا accompagne وعندنا prépare. عندنا les pronoms personnels, عندنا tu, vous, ou ma soeur, ou nous. Donc tu. قلنا لي تروحوا تشوفوا هنا حتى ولا ما تعرفوش المعنى تاع الفعل تشوفوا التيرمينيزون تاع الفيرب. عندنا tu مع من التيرمينيزون تاع tu ez non ons non es هاي ليك صافي كديروا الفيرب accompagne. très bien. عندنا vous terminaison عندنا vous قلنا terminaison تاعها ez donc vous achetez. ma sœur تمثل le pronom personnel elle هي donc elle terminaison تاع الفيرب مع elle ça fait هاي ليك الفيرب prépare. ma sœur prépare. donc قلت لكم حتى ولا ما تعرفوش المعنى تاع الافعال نشوفوا غير لي terminaison تاعهم. nous terminaison تاعو ons. nous invitons هاي ليك ons. nous invitons. donc j'écris les verbes. On va نشرحوا les phrases. donc je lis les phrases. tu accompagnes ton père au marché. أنت ترافق أبوك إلى السوق. vous achetez un mouton pour l'Aïd. أنتم اشتريتم خروف للعيد. ma sœur prépare une nouvelle recette de cuisine. أختي حضرت وصفة جديدة للمطبخ. nous invitons nos voisins à la fête. قال لك نحن دعونا جيراننا للحفلة. donc je passe l'exercice numéro 4. Pardon. Je complète avec tu, ou nous, ou je, ou li. Donc attaque les pronoms personnels. Anna, tu, ou nous, ou je, ou il. Joue avec mes camarades. Joue. Anna terminaison le verbe je ou eux. معناتها هو البرونون بيرسونيل اللي نديروه هنايا tu terminaison es, nous ons, je terminaison e. donc je. très bien. découpe la brioche. عندنا terminaison es. معناتها شاو البرونون بيرسونيل اللي نديروه tu. très bien. fête l'anniversaire de leur camarade. هنايا انت معناتها البرونون بيرسونيل اللي يكون مع انت وينه il avec s. très bien. معناتها il fête l'anniversaire. souhaitons terminaison ons. وينه le pronom personnel اللي نديرو nous. très bien. donc j'écris les pronoms personnels. donc joue avec mes camarades. أنا ألعب مع زملائي. tu découpes la brioche. أنت تقطع في البريوش. il fête l'anniversaire de leur camarade. قال لك هم احتفلوا بعيد ميلاد تاع زملائهم. nous souhaitons la bienvenue à nos invités. قال لك نحن نتمنى إقامة للمدعوين تاعنا. إقامة جيدة للمدعوين. donc je passe l'exercice numéro 5. je souligne le sujet et j'encadre le verbe. قال لك هنايا نسطروا على السوجي اللي هو الفاعل ونحوطوا j'encadre ندير إطار على الفعل. le sujet le sujet هو الفاعل والverbe هو الفعل. donc première phrase. ma cousine passe l'Aïd avec nous. elle s'appelle Nora. ma cousine passe l'Aïd.
قال لك جار ابنة عمي ولا كوزين، ابنة عمي ولا ابنة عمتي، ابنة عمي ولا ابنة خالتي تجوزت العيد معانا. elle s'appelle نورا واسمها نورا. دونك qui passe l'Aïd avec nous c'est Noura. Donc c'est ma cousine. Donc ma cousine هو le sujet. Le verbe passe هذا هو الverbe. Nora va chez la coiffeuse. شكون اللي راحت la coiffeuse؟ نورا. Donc نورا هو le sujet و va هو le verbe. Très bien. انتوما ديروا ان كادر على لي فيرب. elle s'appelle نورا. باردون elle s'appelle نورا. elle هي واسمها نورا. elle هو لو سوجي و s'appelle واسمها هو لو فيرب. elle salue ses amis dans le salon de coiffure. قالك هي حيات زميلتها في قاعة الحلاقة. elle هي لو سوجي salue هو لو فيرب. ses amis dans le salon. La coiffeuse commence son travail tôt le matin. La coiffeuse الحلاقة هي le sujet. Commence هو le verbe. La coiffeuse commence son travail tôt le matin. تبدأ العمل تاعها باكرا في الصباح. Donc je remplace le sujet par le pronom personnel elle. قالك نعاودو لو سوجي بار لو برونون بيرسونيل ال. هنا سهله، ما كان سوجي ديرو ال وخلاص. ما غرامير نومي لو ايني لا فاي دو لايد. قالك الجده تاعنا دينا الحنه ما غرامير. هنايا هنا هذا هو السوجي نعاودوه برونون بيرسونيل ال. لا بوتيت في ايسي سا نوفيل روب. قالك لا بوتيت الطفله الصغيره هاي تسيف لا غوب تاعها، غوب الفستان الجديد. سارة نيتواي لا ميزون. سارة نيتواي لا ميزون avec ses frères. قالك هنايا باردون لا بوتيت في هي هنايا elle. سارة elle nettoie la maison avec ses frères. قالك نظفت المنزل تاعها مع الاخوه تاعها. دونك ساره هي لو برونون بيرسونيل elle. petite elle la petite fille. وهنايا عندنا la galette est délicieuse. قالك الخبزه لذيذه. la galette elle est donc ندير apostrophe elle est délicieuse. Donc je répète, elle nommait les aînés la veille de l'Aïd. Elle essaie sa nouvelle robe. Elle nettoie la maison avec ses frères. La galette, elle est délicieuse. Donc, بالتوفيق. Au revoir.